E tata bakiri mboka muzaka. Banlongo nke! Nkembo! Dibundu ti! Tiya! Tukubamane! Ngeta! Nguria kubama! Ngeta! Matondo mamingi, batulwengele na batubakuri mu nkubamanu yayi. Wunu kiaki bonso lumbu tiati tia mfunu kwa bena Kongo, kwa bisi Kongo, kwa bala ba ndombi, bo be mu timbangi tia Katiopa, Kongo dia Kati, ndombi za kati dia ntoto. Nsamu wa munene wayilama mu lumbu tia mpila yi mu mivu miyôkele. Ndumba mama muna ntangu muna, mama Kimpa kia Mvita. Muna muvu wa 1684, yandi wayiza mu nza yayi, ha manima ma misibu mia bundiri babo na babo biri mu kinanga, mu kinkole, biri mu mpasi. Badila na bayawula kwa Mpungu Mpungu se dieto. Ku batata na ku bamama, mfwilu zakota, mpasi zabâ, tuka bandiari ba mindele bayiza buma mu ntoto miami, bayiza bâ bonso mfulu wabakiri banda wayika mwivi dike. Bimvwama bia yandi beni ni bina katimukina mwana Nkongo, mwana ndombi. Nani ta kumutimuna? Mundele wa mpembe. Buna, bana babakuri na balwenge ni batesi kani bo kani bwa wa ko. Wisana, tubindamane mu wisana, beno bu lwayiza ta kulubwana, tatungeno bungu beto babansoni bantu. Ka bu tulubweni, beno ni mavanga makaka malembolo delakana lukasonga ha kati dia beto. Kani, ka busingana ko. Mu bana batalamane muna bitini bina, babwiri nkuba yayingi, bahondolo mpe babwingi, babatimukini babwingi, yasala mboko mpe bahombele. Buna mfumu na mfumu ziri kwizaka, wo titini wo ni mpasi na mpasi. Wazabakana ntete mu diari mundele kizi, bamfumu babâ ko biri kwe twarisi mitoto miami. Bo bazonzela Kongo dia Ntotela, mundele bwana kayizidi bwana, na mfumu zandi na bia nkama kulu, na lusansu lwandi lwa kimpeve, lwa kimazayu, lwa kimayala. Ka bu kiziri yandi, bu kizi mona na bimvwama na bio bia bankama kulu teti bio ka bwa wa ko, bia meno, ni bindamane mu bonga. Mpasi zabwiri. Mvita yo banweni yo bitini na bitini, bizi ya soba tifwa, bizi ya tâ ti colonisation. Mpasi bu zibwiri bawu bele, ka yika colonisation, batungeni mfumu za beto beni. Ka ni kwe tantamanila. Mama Kimpa Mvita batêle ti mu 1684, bu kabutukiri, wizi tienza, wizi tambula lufwa mu le 2 juillet 1706. Buna ndumba mama, mu yoka bamuyokele, mu bungu dia nti bamuyokelele. Mvita kayiza bwana ya nwana bankaka nkaka zeto, batata na bamama. Lusansu lweto lu bavanzakase ku bamindele, yandi ni kamweni ti bo ka bwa wa ko. Kabutuka kabutukiri mu mitieno wa butieleka, yayiziri nandi. Ka lusambulu lu kayizi bwana, ni lwa lupelo. Ni luna mpe katokolo landa, wayiza botama mu nkumbu ya Ndona Béatrice. Ni lina bamubotekele. Ni bu kalendi mpe lusansu lwa ba catholique. Bu katarina, bu kasungamane mpeve yina yiri ya mu yandi na mieri mu yandi teti bu ka bwa ko. Bu ka mimi ta kutuyirika mio ni mio na mio. Kani, yandi mpe ni katalamane mu lomba kwa Mpungu Tulendo. Mpungu Tulendo mpe ni kankokesela ngangu zina zadelakane, mu zonzela musi Kongo vo mukanda ndombi muna ntangu yina ha kati dia bamindele. Bu kazonzele nti mundele kahana timpwanza kwe ndombi, ndombi kabâ mu tidzunu ka bwa ko. Yandi ni kayirikiri mukangu mpe. Batele ti kani mitama kutudika ba mindele ba mpembe ka mia wa mio ko. Beto mpe bantu twena. Tabasungamaneno, tabini wisana. Nkangu wuna, batimuna wo mpila zazingi. Mbo mwana mukento wule wo babonga batula. Ka mama Kimpa Vita wakangama mu lusambulu. Lusambulu nguria ngolo lwabâ mu yandi. Lumbu, muna lumbu ka nkoyi, vendredi tia bitanu, ku Madimba keri kotanga. Ku mongo Kimbangu keri kwe komonaka. Mongo wo, wakabiri mitoto mia Kongo. Wizi bandakana mu Kongo dia Simon, mu la RDC, mu la République Démocratique du Congo. Mongo Kimbangu, ni wuna keri kwe kubamanaka. Kakatuka kuna Mbanza Kongo kuna, wizi ku lumbu tia nkaka ni ko kabaka dimutila. Ni beri tâka ti, Kimpa Vita, ku zulu kakwendaka lumbu tia vendredi. Bakaka ba mindele beri tâka ti, na nsita yo ya mukuyu keri ko bwabanaka, nsita yo ya mbi, yo beri ko bwabanaka na yo. Bako bwabana nsita yo ya mbi, bu kakala ni mavanga mabi ka kuyirika kati dia beto. Ni buna beri watêla ba mindele. Bungu bu keri kala ku mongo. Mpala fuma yiri bwaka. Keri kwe dimbaka, lumbu tia nkaka bu kakala, mpeve nguria tomana yiri mu tomana, wila yiri mu wila, kasonga keri songa timbangi. Lulendo lwa tata watambula. Ka peleko lulendo lwa butuka kabutukiri nalo, bungu mu timbangi kabutukila. Mu zi nsilulu. Bu kizi landa nsilulu, mu nzila ya banziari, ya banzenza, bu kizi papumuka bu kakeri ha magambu, ni wo beka vutu kumu nwanisina. Bamukengi. Aka batata na bamama. Ndumba mama yo lewo dia dingi. Bakaka ti, wo ludimba butekolo muzenga. Beri ko mututa se, bayirikiri tiya. Banani babakiri nkuni zina, bandombi. Niri seza muna ntangu muna, mundele bu kahana kwa zuba wu, beri tiama nkuni tula, nizo yoka bamuyoka bungu timpumbulu tia mukento. Ngana mu mwana wubutukiri mu 1684. Mu 1706, mvula kwa? Wubonga 1684. Wubonga 1704. Mvula kwa? 706. 1684. Nate mu 1704. Mvula kwa? 20 ans. 20 ans. Tia vutu yika zole zo siri sambanu. 22 ans. Buna, mu mvula 22, yandi bamuyokele. Bungu mpumbulu bwingi kera tumamana ko ba mindele ko. Bu kabanguri lusansu lwa kimbangi na nsi andi kabwa ko. Bamuyokele ku tiya. Bobu kena wa moyo, bamubongele ku tiya. Nkuni ni wo zena, baturi wo pemese, yandi ni yakata ya ba ntala bata tala. Wate wolo e buti timpe. Bembera tilumuka buna bu keri ta kwe ye. Bembera duka ku tiya diele mazulu. Ka diambu die ko batata na bamama. Mama Kimpa Vita beri ta ko mututa se. Wona mwana ku nima wa nsombe. Batele buti, bamuyokele na mwana wa nsoni wa nsombe. Bakaka ntiti kani mwana babongele wo. Baturi wa ngenga yandi kaka bayokele. Bakaka ti kani mpumpa yiri. Ka bela na bakala ko. Ka zebi ako ti babakala babaka nabo. Yandi kaka kwa wiri. Yandi kaka bayokele. Bakaka ti kani, ambe bo beri ta ko mututa se. Mfinangani andi mpe ni mu nzila. Na mfinangani andi baba tatu bahondele. Mfinangani andi bakala diandi, eh? Na yandi beri na mfinangani andi na mwana wuna baba tatu bahondele, bayokele. A batata na bamama. Ambo kana tutêla nguria musamu. Ansa musamu tuwaka. Ka bela na mwana ko bungu zebi ya nzila ya batata ko. Tata diri nandi na mwana wa nsombe. Baba honda baba tatu. Kani mwana wabele nandi, ka mwana ka bahonderi wo ko. Bimbangi bieka bikwa. Ambo mbia bitatu beto mu mbandu ntie tusola. Mfika, mfika, mfio. Mbe male. Tuta seno mfika, mfika, mfio, mbo ta busoleno ka tubunga. Ni bo tusa. Ambo ka tomo kututela butieleka wa ba nani nani. Mpeve bwa. Ambo ka mpeve ni bo ka tata ka wuka. A mvula kwa kwazi, 1706. Bu tweka 2026. Ka tuta zaba nguria butieleka kote lumbu tia wuti. Ambo ni bo ta ka bwana kweto. Ka baza bo tunana, tukwe tunana. Misamu ta yirika ka tuta me zaba ko. Tawisaneno. Bungu ntangu wuna ka yisira ko, toka mbandu ya butieleka. Ngeta. Meno ye bu nzabiri wo mpeve wakataka ti, mu bilumbu biyokele mpeve wazonzaka wataka ti, yandi keri yandi na mwana. Yandi kasa buta ko. Tata na mama tiri. Mutundu. Balongo, tukubamane? Ngeta. Mbo ngana mpeve kwaku nsuni mpe ni bo kaka beno kwena kwete. Ni tulombele kwa mpeve yo. Tia kendi kazonza ko bo batata ti kani mwana wuri nandi wase, wase, ngati bakwa. Ka buna ko? Bo ko kwizi ba mputa mbunzu mbangi. Ka tala ku mpeve zonzele kani mwana wuri nandi. E kuna mpeve ti kira na mwana. E kuna mpeve ti mwana wuri nandi kaka yokela ko. E kuna mpeve ti mwana wuri nandi ba yoka na mwana wa nsoni. Mpeve mpe sa kwe zonza ni bo kututela. Mbo ka buna nguria mpeve, ni ye yari ye. Ka tukota mu nonana ko, mu tukwite bu tika nsama ku mpasi tambula sambili, ni bo kwa kaka bwa waku. Peleko, ka tukwizi talamana, mama Kimpa Vita bamu yoka abu, ya. Ya. Bungu nguria musamu mu yokele wa tuzebi. Bamindele batâ ti vumi kakondolo kwe bawu. Ka bayila na buzitu ko ku bamindele. Beri ta tuma muna ntangu muna ntiangu wa muhona. Mina beri ta mutuma yandi, yandi meka kakeri ta karisa. Ka mpasi ka za tomo bela zazingi. Bungu toko tambula timbangi tia bawu. Mboko vutulu kwizi kala. Mpasi za kani kana za tuka. Tala ti ka toka yokela mu nzila ya bawu ko. Nga kampempe bwa, ka kampempe bwiri. Ntiangu bata ma kututela mu mbandu yi, nsangi twabikeno yo. Bungu bu dia bidia bia mbwa, yirika ntinu za bangura zawu. Tala kani mambu bakulanda. Boko kwizi ba mpuku nuni. Mbwa makolo ma yalanda nzila mosi. Mbo ka muntu wena malu mole nzila kwa kalanda. Eka, ka nkombo ko bungu mpe muna ntangu yina ntangu za kondo ko mpe kwa zaba, mwana wa nsombe, bata kwe nati kwa bwenda se, bu ntangu za ka mu ngolo biri ko ku babongele. Bakwe tula hata, ndumba yi, tokori, basiri kubonga vula vula, basungamana mayela, basiri kunanguna bele kutula kuna kwe bawu, yina longoke, nlongesa beka kulongesa mia bawu. Ku couvent, kansa kuma kwa kubiri kwe tole, kuvwela na bawu, mbuka bo. Mboko! Bu kakwizi yela kwandi, sobele mabanza. Ka bidimbu bio bia nsilulu bia yiziri nandi, ni bina bia vundumukini mu yandi, mu kati diandi mu songa timbangi. Beto mu haha twenina, dia tulenda sila ngolo, ti twazabeno muna muntu muntu ta timbangi tia butuka nandi. Tuwisane, ha? Eta. Bungu babingi bayiza mu nza mwawu mu. Babingi bayokele, babingi mpe tatiri mwawu mu. Tamana, tatamana kwa mu kwe babambukiri moyo muna lumbu lumbu. Mpasi zazingi. Ka tuvutu bâ na ntangu ya kwila ni nsamu kaka ni bambukulu moyo ka yo kwe be. Ka yandi, Maba manseke mana mafwa. Mana mayingana. Bawu salu tiawu basariri, bu tubabambukila moyo, muna lumbu tina, kiese kilukiri. Nge tia baka menge. Beto dia tusila ngolo mu ntangu yi, ni timbangi tio tiayiza na mama Kimpa Vita. Tia musamu wayiziri nandi, tia mpeko bamutambikiri kuna kwa tukiri kwe tata, kwe bakulukulu beto, mu bungu dia beto Bakongo, mu bungu dia beto bandombi, mu bungu dia beto bantu vava nza. Muzita wuna, wu basirikanga kuna, wu bantumini ki kaziburila, ha yutila beto ye batulidilaka muna ntangu zina, beto ni wuna tusila ngolo tabakula. Ka tuwiri batata na bamama. Bungu bu tukembesela kwa kansa mpila, binkoso ku zulu, masangi tuluma na mayoka ngati kasangula tiya. Ka tubakula ku maana ko. Asiki! Pia. Kani tima ka tusa tio ku mpasi za mpamba, mpata mpamba ka tuko womisa. Wuta diene ngonda ya wuyi bungu mama Kimpa Vita bagonda. Nsatu aku ya mpamba tafwa. Bungu nguria musamu wuna kubakuri awu. Ka tala nguria musamu wuna wabakuri. Wo kadiena zebi tio mbo ba mu luwawanu na mpeve yina yakokele mu yandi. Nge bu diena mpeve yina yibuma mu nge, hana nkondi yengo. Tuwisane? Ka tala ti ni bo kwa, tusumbiri kamino ya nkuni, tuyokele nkuni mpata mia mpamba kwa miyokele. Bia nkama kulu bi tusa bieka bia mpamba. Na beto kwa mpe tweka, ka tadingeno tabakula ka tuwiri, eh? Ngeta. Ka busa busa ko. Maba mana ma tubakila ha kasukinyini bawu. Beto ke tuka banzila. Mama Kimpa Vita mu lumbu tia mpila yi muna muvumunu ni ha kasukina. Beto ni ha tuka bongela. Bonso bakamba kati yirwele 4 fois 100. Yandi, bu kabongele mwana mu tifina fu mu luputu fata nkumbu ti témoin. Bu kabandumuna ntinu, yandi témoin yo kabongele yo, ko tata Vita Kanga. Kanga. Bu kabandumuni, titini tiandi bu tisukiri heni. Bu tuwiri wo bu nti bu kaheni, Mfumu Kimbangu, Mfumu Matsoua. Bu ka Mfumu Kimbangu, Mfumu Matsoua, mvula 100 zilungiri. Timbangi, mu tini tu, mvula 100, 100 ans. Beto mu mvula yi tata Kimbangu wabongele. Bu kabongele, wasiri sisa. Ni nani talanda, bongele mu tiwo, bu kuta mu tiwo, tatukiri ku tata Vita Kanga, tiyokele ku mama Kimpa Vita, tiyokele ku tata Kimbangu. Tuka muna 1921, mu 1953 ku Tienze. Mboko, mu mfumu Matsoua, wizi boma, mu 1921. Nate, mu 1942, bitini bio bisukiri. 1921, 1951. 1959, ka 53 quoi, hein? Mfumu Kimbangu le 12 octobre 1951. Ani buna? Nge mvwene ka 53. Mfumu Matsoua, bu mbumini 1921. Mu 1942, bitini bia yandi mpe bisukiri mu tinsuni, eh? Ngeta. Mu salu tia nsilulu kwa bela ku bisi Kongo ku kanda dia ndombi. Ambo ka mvula 100 zilungiri. Timbangi tia 1921 witomo tia singasela mu 1926. Lumbu ti tomolo wa singasa, mvula 100 za salu tiandi zimoneke. Salu timonekene tizibukiri mu 1921. Titi songa mavanga mu 1926. Bandula dio. Ya sikisiki mu songa tia yuti. Bungu 1921 mu yandi bendi kwa tia bele, ni tambula mpeve bu yakokele mu yandi. Mu 1926, yeka ngoma yi baneti, akata. 1921, ngoma ku sangi kwa, biri tie ta yakarila. Mu 1926, ngoma yi baneti yo, akata. A matanga ni yabi ka biemba. Mu 2026, ngoma yo yi kasonga mavanga. Ambo ka mu buku tia nti tio tia bongele tata Matsoua. Mu 1921, bu kasiri timbangi 1926, mu lumbu tia wuti 2026, ni nani bonga buku tia mu titio tatamane? Bungu maba ma nseke mana mafwa, mana mayinina. Mu mama Kimpa Vita bawu babongele. Bo bawu, ni nani basamia sisila. Ni ha tuka ta kwe nona nani. Mfumu Kimbangu ni yandi katêle ti nkwa tulendo kwiza. Nlongi mbele wukwiza, kuzilungisa miankama kulu. Mpasi ka zabwiri ko. Mu mosi kwa batêle ka tuka ba bingi. Ambo ka nguria yandi beni ni nani ya? E ka nsamu aku. Ka tumonesa nandi kwa bubi, eh? Ka tunonesa nandi kwa. Kâ timbangi ti tulendi sila ngolo. Misongi mieka miamingi ha hata. Malavu mpe nguria kisalu mena mpe ha hata. Kâ ke wazabila nguria malavu mata bantu nsayi babwana bankwezi peleko banzenza. Bu beka kwe tumate, ndambu ndambu, kopa kopa. Ni hana bazabila malavu ma mabote, ma babwana nkwezi peleko nzenza ka bwa ko. Tuta dieno mbizi ya mbanzi. Ka tunona nandi ko, o nguria malavu ni mameno. O nguria malavu ni mameno. Tomo mazaba ni nani ni ludimi. Tuwisane. Anu tukunezana kwa minkono malavu mene ni ma mabote. Kani mange ma mabi mena. A papa kuto pointu a mame. A bumbweni bwe. E ka tabi mbene mo kwe. A nkomi ya kakwa malavu ma kakwa. Mayela ma nsambi ku mulembo. Tala mulembo nguria bemba ka bemba ka nsambi. Nkundi ye. Tala muningu singane kwa. Ka bola yinga dietila ko. Buna ka tumonesa nandi kwa mpasi za tinitu, eh? Bungu bawu siri wabatikana nitu, nitu zo bu ka zasiri, ah? Ha ko tala mu nkomi kwa, nkomi kwa taza zonzela ko zaba. Abu nata zonzela nkomi ya mama Kimpa Vita na Lewori. Timbangi wa beka ta zonzela ta samuka, songela. Ni ka ba tata Kimbangu. Ana ko muzimu zonzela ti baka nweni. Ni ti nsamu tia batâka ti nzomo ze ko ka baluri. Ka nsoba bu. Aka beto timbangi ni tina tulanda. Tata Matsoua bu kabongele. Kansi me bu kaye kota mu l'armée ba tirailleurs. Beto musamu ni beto tulanda. Ambe musamu wuna kwa wezini nandi beto tulanda. Ka bwa ko? Nsangu. Tala musamu wo kwa. Ka tuvutu nona, ka tuvutu monisana bubi ko, eh? Bungu bo tutêle bu, hana kasukidi mama Kimpa Vita. Me ha ntomene bakula. Bu kaweyi, bwa webu, bu kalembolo sa kukisa bunu bwa bungu bwa nkambilila, wasukina mu nzila. Hana kasukina me hana bakuri nze bonga ni nata nze kata kuna. Ka bwa wa ko? Ni hana ta monekena malavu mama bote. Kaka nona nako, kabaka nako, ka mpamba, ka musuni. Na mpeve, mia timbangi tusiri mia sisa kwa, ka mbunzu na mbunzu ka tukata ko botasene. Yinkono ka tukata ko windasene. Nonana ka tukata ko nonane. Kani bwa wa buna ko. Tasarileno wo ngolo. Balongo, tukwamane? Ngeta. Biyuvu. Question. Matondo. Ntangu yifweni. Muntu na muntu ti katiyula. Meke ni ta simbila mama Kimpa Vita. Bungu meno nzena ndombi. Nzena Mukongo. Mpeve yayiziri nandi ya beto babansoni bandombi. Mpeve yayiziri nandi ya beto babansoni bisi Kongo. Mbo ka me mpe nze bisi Kongo, fora meke ni simbila ro. Tikunku tia meke ni bongela tio, ti ni tatamana mu kwe têla nsangu. Timbangi tia meno ke ni sila tio. Mu kabulo dia yizi na mama Kimpa Vita mu bungu dia beto bandombi. Diatukiri ku mama wa ndombi. Tasarileno ngolo batata na bamama. Bungu ka kwena muntu vutu kutuzonzela mama Kimpa Vita ku lumbu tia wuti. Aye kadukila. Aye kabaka. Ka bu tutêle kati mu mpeve kakwizila. Ah! Ayina mpeve mama. Yita yele tinu yo. Ya tule ti hana bayokela mama Kimpa Vita. Nani kwenda sioni? Ke katomo zaba ka bwa bele hana ngatu nsamu mpe wazengoka kwa hana. Nani wakwenda sioni, mais ziku mamingi tusiri, eh? Lumbu tia wuti babingi ta sambila mama Kimpa Vita. Nate, nate, ngonde yayansoni mu tuka mu bingu. Ah, mama Kimpa Vita. Eta duka eti wata muhungula musamu nge beni. Tata kakukene ti mwa ndambu luve. Wazonza mbavu tukwe kari kwa kuna kubaka. Ngati bu tieleka vaza baka bwa waku. Ita. Ngati na mavutu kwa mona seno kwa mpasi. Kampe ka mpasi akwe bu tutêle. Tala bidimbu mbo talandila kwa mupeve tiari meno. Oh, nsilulu. Nsilulu lwandi ye bo kwa lulendo tiari meno. Oh, nsilulu. Talandila mu mpeve, ha? Muna muntu muntu ke dimbi, eh? Ita. Bo ngati yandi bu kata dimbitila bu wele sioni. Sioni lukele ngati mukayilu kwa wa tindongo babele yokaka wo buta tima Kimpa Vita. Bungu bana bo bele mukayilu wa tindongo bayokaka, bazungiriri. Ngati ari sioni ndio kwa kele mukayilu wa tindongo babele yokaka. Wata kwiza miaka na mbele, bakunsongele. Kuba ndie mpe na bantu bayokaka, basiri nkuni yoka, bata yoka tala buri muna piota, na bamindele mpe babakana. Ngati wakotele sioni ku Inde wakabele ko bele yoka bantu. Basaka incinérer bantu. Wo meka na mbele ntomulo muna bata mu yokaka. Ni nsa mbembo yidukiri hana. Ni nsa zu. Lumbu bayula test, tala dibundu dio ko dikuyula nganu mbikulu principal bata sola, kuba mbikulu, mbikulu, na duka mbikulu principal. Mais bu ni batêle bu samu mosi kwa we. Wo kota sioni ko yiza bana bayokela mama Kimpa Vita bakaduka ni yandi tuka sani mbikulu principal. Isu. Tiya. Tala kari tabikeno kwa. Tawisana. Ka mpamba ko. Tadingeno tabakula nsilu zina sila tata Mampungu ku kanda dia ndombi na ku bisi Kongo. Bungu tala bakana ta kwa bakana mu kimpeve. Busa busa ta kwa se. Bungu mi tuta yirika ka tuta mamia zaba. Tala nguria zaba ta zaba. Ka tuna ntangu ya kwe bakani. Ni ngangu ze tuka zangula mu tomo dimba mpeve ya nguria yawu. Bungu mpeve ka yikunakanaka. Kwa bwa wako? Eta. Mpeve ni matieleka. Matieleka ni sa ti mbandu ka kwa ziyokele. Butieleka ni bu? Tieleka. Tuka tia yilama ntangu. Ntangu zikolo ka mona za soba. Wo ntangu yifwi yaka yidukiri. Zikwasa kaba ku ntangu. Na mbongo nda kwa. Bo ni bu tieleka. Ka beto mamigo kani bu ka misira mioko meka yibu. Bu ka misira boko bu meka yibu. Mpeve zonzele lumbu titi mbazi sobele muna mbazi vutulu soba muna mbazi vutulu kwele kuni. Ti tabongeno mpeve ya ntangu yilembo sobanga. Ti tabakuleno mpeve ya ntangu batata na mama. Tuwiri ko? Ngeta. Tamana baka mpeve ya mwinda, se, awele. Tuka ni pasi pasi. Ke ba buna kati nzazila bu vutu kwiza bu yele mpe ka vutu baka wele losa, mpulu yiri. Bela losa. Tamana baka mpeve za mpulu. Tadingeno mpeve ntangu. Aturo tata na mama. Eta. Tiya twa ya Kimpa Vita, ti twa bengura. Kuna kona mama Kimpa Vita, tia tuntumuka songa timbangi. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Eka ngati tata vo mama wena nsangu, ni bandozi. Nsangu. Téléphone siri ku charge. Nsangu mpele. Oh. Wuna beno ka luta yula mama Kimpa Vita ko. Tamuteleno. Tala kani buna ntangu ya mpamba kata ko yokese. Ni muzolo te buti. Miayoka bieka kwa bi. Samu. Samu. Tuwisane. Ngeta. Miayoka bieka kwa bi. Samu. Samu. Ti tabakuleno mia mbandu. Yawi. Binsamu biayoka bani me kutêla butieleka, bani me kutêla bieka biyayani, miaka miyayani. Tuwisane. Ngeta. Ka mi tabakula nge beni muyayani asiki. Diambu dio sarila buzoba bwaku. Dimba, tubindamane mu tomo kwe dimba. Wo bwabana wo nge beni. Mbo tomo wasila timbangi, mbo tomo wabangula. Ka wo bakutelele mutêla, bakaka bazoko na lungweri. Watulaka na bumpelela. Tumolo songela ti yandi ni yandi, tumolo zaba kana ka tumone bâ. Lunungu tumone tula. Ka peleko baba batatu babele kana batumolo mona ka meso kalele. Ka be kabangula baba batatu. Nzonza zi? Sobele. Ka nga ni sa nzonza wo katomo wa he. Ni bo tuka tabwana. Bonso ti kabela na mwana ko. Pupa kwa yiri. Mwana wabele nandi. Na mfinangani bamuyokele. Mwana wiri nandi ka mwana ka bayokele yawu ko. Ngongi yeka mazu matatu. Ka bwa ko? Ngeta. Ka tala mebe nuka mbwa bana wo. Ngongi mbo yiba mazu matatu. Bo batina kambi na masu. Ka tâ ti mbangi tia luvunu ko, buna bu kamweni ni buna katêla. Kuyikandi, kukatulandi. Bwa babu, derede. Bungu wa kuna. Yokela. Wazakala. Tunguriri. Aka nubuti ka kuna kana kutungurire, koko sala muntu ko. A me mpe nta tokola kakana naba. A bungu ngwa mpe nta tokola. Bungu na bawu. Mioka mina kwa ni mioka nta vutu zo. Tala bu tieleka na wiri tala bungungu mpe, ni bo ka nta vutu kwe nati. Dieka diema. Kani bu tutala maneka. Timbangi basiri tiya bayokele. Beto tiya toto beto aka tusa bungu ziku. Ka wuta wiri tiyoka bayokele, tiya toto aka tusa wo. Kangula musamu, tabakula timbangi tia mbandu ya wuyi. Mama Kimpa Vita, wamanisini hana beto ni bu tukeno sila mu mbandu ya wuyi, ngati ntomono ya bê. Ka bwa ko? Tadieno mbizi ya mbanzi. Koni lomba tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Talomba tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Nzila dia Mpungu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Mpungu wa ndongo tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Talomba tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Tiya tia mpeve tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Bena Kongo tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Lendo la mpeve tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Boni bawu tweka lomba. Ngele mama ngunga, ngele. Banlongo tukomane. Eta. Eka kabu dia mukunga tutukono kuwa mentamana. Tabwabana na mama Kimpa Vita, ye? Ngeta. Hana kena ngati kakwa mikunga mia beno yandi kwa kwiza. A ngati nsusu ta kwe zunga ni nsingu ni yandi kwa. Kaka muna kwezela mu nsusu ta kwe zunga ni nsingu ka bubote ako. Kani kasonga kwa timbangi. Banlongo, tukomane. Mbandu mpeve, talwengeno mu mpeve. Mbandu nsamina, tabeno ku mutsamina ye. Bo tuta kwe bambukila moyo bo babansoni. Tati bambukila moyo beto beni mpe mu salu tufweti sala ye. Bungu ngonda yiyokele tubambukili batata na bamama ba batwa nkuba. Ntangu yibele bala ba ngandu, eh? Bubu tukotele mpe mu ngonda ya kimpila. Zibulaka ngonda yi ni mama Kimpa Vita. Kuzi yakangaka, ni bisi kimpila ku Nzaza, eh? Beto ni ku Kongo. Ambongana ku Inde mama Kimpa Vita mpe yandi bata bingula. Ambo ku la Chine. Ambo ku l'Europa. Ambo ku l'Amérique. Ka bata mani kumuzaba, ka bamuzebi yandi ko. Le 2 juillet beto ka tayasa nsangu. Ka yanti beto tayasa nsangu, tatangula mpe ti. Ni muzolo tebu. Muntu na muntu na diandi diela. Kuna Inde. Muntu awe kuna, bantu babe kuna mpe basaka nsangu muna bilumbu biawu mpe ye. Bina. Bo ba ku l'Europe, ko ba ku l'Amérique, ba kwa nkama kulu. Kani beto kwa mu Kongo diadi, baka mama Kimpa Vita ka bamuzaba kandi ko. Beko babazabaka, babakembesaka. Ni muzolo tebo titi, muntu na muntu na timbangi tiandi. Taseno kwa ngolo, mu bakula mikayulu mieto. Tamana sa bunsungu, beto mpe batusila bilaka. Malaki, eh? Batusila bilumbu. Ah, tata tingandi wabeleka. Lumbu ti ntika sile, ntika bwane bu, baba si bayonza mene mu nkumbu enge. Ah, mama tingandi wabeleka. Lumbu ti ntika sile timbangi ti bayonza mene mpe mu nkumbu enge. Kangana tala mu buyala kwa mama ba, na, nga mu baka lumbu. Tala mavanga mano madelakana mu baka lumbu. Yanta seno ngolo. Wisane? Teta. Tala tuzolo tasesa nkumbu. Taseno bunsungu, eh? Teta. Ah. Tala kani nkumbu zeto, mu balanda zo mambu. Bwabu bakampe mambu, tako balandi nkumbu, eh? Kani kukwa kutoko Kongo. Ozo zingandi, tala mi kayirikiri. Tala bakasiri. Bu tubakuna bu tulombolo bakula. Bu tuzana no zaba nkumbu za nsangu zakata kwenda mu mambi. Ka yanti, beto seno ngolo nkumbu zeto zeni nsangu mu mabote. Tuwisane? Nge bu takembesa bawu, nge bakukembesa. Tala kani, ah, nge tiari tia tingi. Anga nge bo sikila kwa baka nsaki, mbo nge beni na kusikila nsaki. Nge bakusikila nsaki, tuwisane, eh? Ni mavanga ma mabote, bunsungu, kimuntu, luwawanu. Tuwisane, eh? Bungu nti mpumpu ti kasungama, busa busa bwasuka, magambu mazibama, mbi na mbote, kabana ka makulu mansoni e. Nani twaka simbilila? Twarisi kumi dia mina ta mu bumba, mu bumba. Kasele mukandi. Tala mu koko musimbila, musimbila haha. Musimbila na wega bu kasebu. Ah, mu bubu twega. Tala muntu simbiri kumi dia mina haha. Matondo mamingi, kiese kiakingi. Ka tala ko katu musimbiri. Kiari kiakingi, buna ka koko bu kukoka. Tse pinzumukiri. Kumi dia mina buna muri bangola. Wisane. Ngeta. Kata musimbile nunguria. Simbila. Ngati lunungu lwabâ mu beto. Mu bitini bia ndunzi kilunzi. Nitu. Takembeseno kweto ni bokwa. Ka yanti tasaleno. Ayi ni mbandu ya sala mbalula tata. Oyi ni mbandu ya sala mbalule tata. Ayi ni mbandu ya sala mbalule tata. Oyi ni mbandu ya sala mbalule tata. Ayi ni mbandu ya sala mbalule tata. Oyi ni mbandu ya sala mbalule tata. Ayi ni mbandu ya sala mbalule mpeve. Oyi ni mbandu ya sala mbalule tata. Banlongo tukwane. Yi ni mbandu ya sala ka tata mama nge ni tia salu tama sala. Mu mbandu mwa umwe. Bitangi bia nkunga tayokeno mu mbazi za bwabana na mama Kimpa Vita. Mpila lilwatiri, yoki lilwatiri ke. Nguria butieleka buna. Anga tukuna ka balukuna. Mama Kimpa yalombele. Mama Kimpa, lulendo yalombele. Mama Kimpa mu lulendo. Mama Kimpa yalombele. Mama Kimpa mu lulendo yalombele. Mama Kimpa mu lulendo. Mama Vita yalombele. Mama Vita mu lulendo yalombele. Mama Vita mu lulendo. Mama Vita tulombele. Mama Vita mu lulendo yalombele. Mama Vita mu lulendo. Oh, mazulu. Mazulu matuma, tata bimasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, ega ya la kunduti. Oh, mazulu. Mazulu matuma, tata bimasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, ega ya la kunduti. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka diadio, diadio, diadio la tatu mu Kongo na buzo. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka diadio, diadio, diadio la tatu mu Kongo na buzo. Mazulu. Mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, eya ya la kunduti. Oh, mazulu. Mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, eya ya la kunduti. Tafwila mu Kongo tulombele. Tafwila mu Kongo mu lulendo, yalombele, tafwila mu Kongo mu lulendo. Tafwila mu Kongo tulombele. Tafwila mu Kongo mu lulendo, yalombele, tafwila mu Kongo mu lulendo. Oh, mazulu. Mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, eya ya la kunduti. Oh, mazulu. Mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, eya ya la kunduti. Oh, mazulu. Mazulu matuma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, eya ya la kunduti. Kuna kuyongamane baya ngunza, kuna kufwanakane kuvukila, ngati Kongo dia nunga. Kuna kuyongamane baya ngunza, kuna kufwanakane kuvukila, ngati Kongo dia nunga. Zilulu za Nkembo. Babo, tukwamane. Ngeta. Kiese ka kiese ko. Kiese. Banlongo, tukwamane. Yeka. Bungu twena dio. Twakula Kongo ntangu yifweni. Ambo Kongo ditukula ni die. Ambo ntangu yifweni ni ye. Ti twazabeno. Takuleno Kongo mu timbangi tia bifu bieto, mavanga meto, mbelo zeto. Ka buna ko? Bungu, hata dia dibote, bantu babote. Kulu kwa kahata, bantu babele mu mvuza babakuri, mboko bu basobele bifu, ni kulu ka kuba kulukiri. Bungu lusoba bifu, lutomene, ka bwa ko? Mu bifu, kanda dia bantu dibebelanga. Mu mavanga, bantu bahumukinaka ndunzi. Kâ ni ntomono tukweno lomba bungu ntangu yi. Fweni. Bungu dia nti, bungu tutambuli ntwarisi kumi dia mina. Wizi kutusonga nzila ya butieleka. Ni yina tulendela mu kwabula bifu bia nsende, bia mvuza, bia bonso na bonso ha kati dieto. Yibumanga mu mwela, tusalanga mu nitu. Temo ngati wabâ mu ndunzi. Ni hana tukwizi bela mputa za mbunzu mbangi, tina nti, batubongela bifwanikisa mu mavanga ma mabote ma tusonga. Hata dia dibi, bantu bababi. Hata dia dibote, bantu bababote. Buna bisambiri, ti twabeno bantu bababote. Ngati bo tusonga timbangi kwa babonsono hata mpe dia bâ dia dibote. Ka buna ko? Zunu wa hata bantu banataka tio. Bantu basarilaka tio. Mu bungu dia luzolo lu basongaka na lu basongasanaka. Bungu babakula ti hata bantu. Makedika ni mo masa timbangi. Ntiangu, mbambukulu moyo ya bakulukulu beto tabâka nayo ntimu? Bonso kuna bandu bu tubatikiriki. Tala mpasi bamweni, bungu bunsungu badinga mu sa. Kâ bana balembo zolo bunsungu, balembo zolo bunsungu, ni bawu badila makela bakotela manenga. Kâ mu mbandu ya beto, bunsungu ni tatamana muna, tatamana teka na lunungu. Timbangi tia kumi dia mina. Mbiri mbiri makanda mbio! Mbiri mbiri makanda mbio! Mafrayi! Mafrayi! Wuba wuna! Wena meso! Wuba wuna! Wena meso! Mfumu na mfumu! Nganga na nganga! Nganga na nganga! Mfumu na mfumu! Bana bafwa! Bana basala! Ngayo, ngayo! Ngayo! Bena Kongo! Nzila Kongo ntemo! Ngeta! Wabâ na tata. Banda lemba. Wole. Bantu. Bukaka. Nsongo. Pikika yeko. Mbokolo ntinga. E wiri we, wiri we. Ningini kutu. Wiri we, wiri we. Ningini kutu. E wiri we, tata, ngwiri we. Ningini kutu. E wiri we, mama, ngwiri we. Ningini kutu. E wiri we, ngwiri we. Ningini kutu. Wiri we, ngwiri we. Ningini kutu. Talwengeno e? Ngeta. Tabakuleno, ngati Mpungu Tata katubakila ndandu. Ti tabeno mbangi za matieleka e? Ngati bo balembolo zaba, bazaba. Balembolo balubuka ngati balubuka. Balembolo balwenga ngati balwenga. Buna beto bankama kulu tutomene. Bena nitu na balombo na nitu buna ni mu nsaka tia? Ni mu nkembo kiese mayangi. Ni ntilu luzilungane bo nusoba sila zo tata Mampungu Mpungu tu. Lendo. Kuna ku bayenda bâ batambula mpasi nsoni mfwilu ngati bamona nkembo mpe? Babâ mu nsaka ti ya beni. Ka beto bu manyongo bu nsana. Ba kuna mpe manyongo bu nsana. Ambo ni bo tuvukile. Ambo ni bo tutumina. Kani ka bwa ko, eh? Onza ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Onza ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Yaya Kimpa bu kazietele. Nza yawonso ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Onza ya mikuka, walolelo bu kazietele. Onza ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Oh, walolelo bu kazietele. Nza yawonso ya mikuka. Walolelo bu kazietele, nza yawonso ya mikuka, onza. Onza ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Onza ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Yaya Kimpa bu kazietele, nza yawonso ya mikuka. Yaya Kimpa bu kazietele, nza yawonso ya mikuka, onza. Onza ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Onza ya mikuka, yaya Kimpa bu kazietele. Eka batata, bamama, balongo ba Kongo, balongo ba nkembo, Kongo dia lulendo ditwekenena, zeka tatomba kia, titavwameno muna kia. Tatineno mavanga ma mabi mu landa na mu sarila ye. Eta. Ka tasimbileno kaka dia bumpungu ye. Eta. Twena ntwari seto kumira mina ni mungura nkembo na kiesi mayangi. Mase na ka mase, babo na ka babo. Bavumbuka kwa batembuka kwa, ka nsoko bakanga banata binama biawu, banata bidimbu biawu, banata bia nkamakulu bio, bia lulendo mu mitoto mina mia kinzenza. Yi ni ntangu yi tuka lomba, biakala, ba magambu bonso mbemba bu kayonga kiturulu. Bia nsilulu ni lungana muna. Lungana. Wuna, ni wute wolo tadieno mbizi ya mbanzi. Musamu weto wa beto, tanungiseno we. Ngeta. Bonso mana ma tuta ma baka, mu mbambukulu moyo, na mu nkembo solo, malaki ma mvunkama, bayirikiri timvuka tia kintwari batele ti association Amicale. Mfumu wa Tiwa bu katalamane nu minganga timbangi mamu. Ka tata mama nge talamane. Ba mfumu wa Tiwa, mfumu Kimbangu babongela, e mama Kimpa Mvita. Beto tuzi bongela ye bawu. Tweka batata na bankaka ka bwa ko. Ambo ka beto bala ni ke tutalamane, tutasongeno salu mu mbandu ya beto. Ni hana tutele ti ka tukala kandu kwa ko manima tazonzela kwa mimia bawu. Bawu banungisa kwawu. Mimia beto tuka sila timbangi tuka songa. Kwa ri wa tata mama? Ngeta. Mbo ka nge tata wa wena nge mama wo, nta salu waka sala mu wo wa wenena. Mama Kimpa Mvita, nta mvuka batikila mu nwana nza. Tata Kimbangu, nta mvuka batikila mu nwana nza. Mu nwanina nza. Tata Matsoua nta mvuka batikiri. 19 ans, mu mvula 19, tata Matsoua talamane mu luminganga mu bonsono na babonsono. Ka peleko tuka buleke bwandi, bumwana bwandi, salu tiandi tia tivundumukini. Tuwisane, ha? Beto mpe ti tabakuleno, muna muntu muntu akatalamane na kenina, ngati kanungisina buna bwe luve. Eka ni matondo ta mavutula. Nsaka ti ku mutima, Tabweno mu dimbi tia lwaka kwenge. Ngeta. Misamu mi lembolo sa lukatu nandi lwati. Mio mi tukarisa ku manima tukweno yomboke. Ka tunandi yôkese ntangu ya mpamba ye. Ngeta. Nguria misamu mioko mitama kututala, ni mio tusungamana, mi tukwendela ku mantwala, mi tutomena muna muntu muntu. Ngeta. Bo bazanguka, e ka bakahanda bahandaka, ka bu tomo tala, bakula kwa ye. Ngeta. Zaba kwa nzila yita landa, mu busingana, zaba kwa nkari yita yidilakana, na mayela maku, na lusansu lwaku, na biaku biabiansoni nkari yaku nangama kwa yi, nangama. Zaba mpe nkari ka ntia wuma lendi ya têla. Lendi bâ kwa na lusolo. Lendi bâ kwa mpe na mimpata mia kwe sumbila nkari. Ka mbuka yita tekela tala kena sungama ko nkari munaka yo basiki. Mpia. Ni mu nzila wuta ti lendi bâ kwa na bidimbu biaku na mikayulu miaku. Ka wuma ta kwe sansila mikayulu miaku. Peleko mpila yita kwe sarila mikayulu miaku. Ya mana lembo singana, nge mu nungana mu lama siki. Ya. Ni bwabu, zaba mbakula lukaya lukangamanaka mungwa. Biabiansoni bisambu kwa bi, ka ntia kisambu nge bindamane mu sa. Ntiangu batêle mu ntangu bu benze mama Kimpa Vita ka batandi kumuzaba ko. Bayikuneka ka batandi kumuzaba ko. Ka beto ka ta mubambukila moyo. Bakambe beto na beto mpe ka ta mubambukila mpe moyo ko. Wuna ni hana wutewolo titi. Wuna mubambukiri moyo, bakula ka mubakuri. Ka bu ka mubakuri, bu ka mubambukiri moyo. Mu salu tio tia yandi, ka tia yandi beni ke tieni ne. A mbongi, muna muntu kanata bina bi kabakiri, ha? Mu Kongo, muna muntu kasarila bidimbu bia na mikayulu miandi, ha? Mu nza ya mvimba, muna muntu kabakula diela diandi kasila dio kimbangi, ha? Nza ni buna yitomena. Buna bakanini yo, nza ya mpa, yifwanane ntangu. Bakayimbi ti, Ntotela, paradis terrestre. Mbandu ya ntemo, mbandu ya nsamina. Ntemo wo na nsamina wo, tatemono bakula, tatemono sala, tatemono landa. Bimbevo, ka tuvutandi ko bazonzele. Ka taseno nsimu. Mama Kimpa Mvita. Babaku bayonzamane, muna mabunga na ka mabunga, muna bitini na ka bitini, muna bibelo na ka bibelo. Tuka bazono babatikiri mu kubama. Lumbu tio tia mukaka tia nge, batatamana tia lumingu. Na lumingu luna luta malanda. Na ngonda kwa ya nkama kulu yayonsono. Buna tayala kwaku, mu ngonda yi bu ziburi yo. Buma kwaku mu bobe na kubambukila moyo, balembolo kubambukila moyo mpe babanzila ngatu bakuzaba, ngatu takanga mu zito mu kintwari, nkutakani yayo, ngatu yasonga na kimbangi na mavanga, mu mvumbukulu, nkulukulu, ntomono, bandombi, Kongo dia Ntotela ngatu diakala mu timeni tiandi, mu timbangi tiandi, mu buna bunina, ha ntoto mbangi, mazulu mbangi, ngatu nsilulu za lungana, kwele mvu kuvutukiri mvu, muna mvu na mvu monsono ka mvulu mvulu sieto. Ye nkasukulu! Echa! Ngatu tata vo mama wena Nzambi. Bwisi ni mulamba bwe. Muya. Mutula. Hana katufokolola. Kala e wonga ko. Olele sambile. Sambila ka lukala e wonga ko. Oya tekolo fwila mu ngangu, bwabu muti ya mpe. Boya tekolo fwila mu ngangu, bwabu muti ya mpe. Ya mbandu yo ya mona, ya ntoto wa wumukini. Buna yakotele muna mambe, mbungulu nzoluka. Mbandu ya nzenza ya ntoto wa wumukeni. Buna yakotele muna mambe, mbungulu nzoluka. Olele sambile. Sambila ka lukala e wonga ko. O batata lusambile. Sambila ka lukala e wonga ko. Boya tokolo fwila mu nlangu, bwabu muti ya mpe. Boya tokolo fwila mu nlangu, bwabu muti ya mpe. Ya mbandu ya nzenza, ya ntoto wa wumukeni. Buna yakotele muna mambe, Mpungu do wusadisa. Mbandu ya nzenza, ya ntoto wa wumukeni. Buna yakotele muna mambe, Mpungu Kongo dio kunsa. Se ba mama lusambile. Sambila ka lukala ye wonga ko. E ba mama lusambile. Sambila ka lukala ye wonga ko. Oya tokolo fwila mulangu, bwabu mu tiya mpe. Oya tokolo fwila mulangu, bwabu mu tiya mpe. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batumbukile. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batumbukile. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Beto mfomo beto watulumbela, bafwa batombokele. Nkumbu Kimbangu tubingula, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa. Makunku. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Beto kimpa kia mvita tulumbela, bafwa batombokele. Kimpa kia mvita tubingula, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Beto mama kimpa tubingula, bafwa batombokele. Mama kimpa tulumbela, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Zengele, zengele, ka buti ko, ka tio buti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Dieto Kongo. Tungemene dieto Kongo. Tungemene dieto Kongo. Tungemene dieto Bakulu beto kuna mbanza beti lomba mfumu. Songemene dieto Kongo. Bena Kongo kuna mbanza beti lomba mfumu. Songemene. Zakaleno kwa. Kongo, Kongo. Sungimine. dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine. Bawu bayokele mama Kimpa Vita tuna sila. Sungimine. Kudila kita lolo mvumbu muna Kongo. Bonsono bona zinsilulu zi wasila tata, ta kukonkota, ta kulombola, ta kuyabulula. Wiza wa kutubanzila. Sungimine dieto Kongo. Busa bwasuka. Sungimine dieto Kongo. Kutika sungama. Sungimine dieto Kongo. Diatu Kongo kavaika mbote. Sungimine. Ko biyeri mu nitu za bantu tata te mu miela. Tala miela miaku meni tanu kubanga makela kubanga mambi. Mu mifumilo muletela kana bia nsende. Kani baku tweti lombela tweti yawula mfumu. Bonso wa wongo tutambula etuka, mpulusu kwa ngeye. Tata, dolokolo diaku. Mono kuwoso kabaka mvutu andi. Sungimine dieto Kongo. Muna mbawe Yesu. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Ka busa busa ko. Ka mayirika mayirika ko. Kutusiri kosi kututukiri. Kutusiri mbunzu kutama kwenda. Yi ni mbawu tweti sungamana yi bayokela bayeto. Kuti mbangila kita lolo ni mama Kimpa Vita. Tata dolokolo diaku. Ka bwetele. Tieleka kwa mpeve ni butukekolo. Sungimine dieto Kongo. Tata no Kongo tabakolo me balo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Kintwari, kintwari, kintwari. Sungimine dieto Kongo. Mpungu, mpungu. Sungimine dieto Kongo. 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 Tata wabawila. Musamu kwa nge. Tata wabawila. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Lomba sambu kwa ngeye, tata wabawila. Lomba sambu kwa ngeye, tata wabawila. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Lomba sambu kwa ngeye, tata wabawila. Yandi walomba sambu kwa ngeye, tata wamuwila. Bakwela mampimpa. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Wutusungimina, wutusungimina, wutusungimina. Lomba sambu kwa ngeye, tata wabawila. Lomba sambu kwa ngeye, tata wabawila. Mfumu wutuwila, tata Mpungu, beto wutuwila. Mfumu Nzimba samu kwa ngeye, tata wabawila. Bawu balomba samu kwa ngeye, tata wabawila. Mfumu tuwila, tata Mpungu beto tuwila. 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 Bata sala mu kwe tatamana landa nsilu ha mpe diari moso tuna butuna mwana ntinyole pele tatu pele. Muna mfumu seli eto timbangi ntio tuke kuno. Babingi be mu nkaku musuna mu nkwa musuna. Mama muyele bafweni bata makonko ta mipata mibela moko mawe bakiri nzila yili mu ludelakana. Baka tokoro siri mavanga mu tata Yohane Albisi, mbo yandi nani kasimbila. Tiatu mama Kimpa Vita, ndioka mu ntima andi, ngati kazaba mu kasa bimvwa nsaka ngana ku mama muyele bafweni. Mama kususa batambuli eto kadi mu toto telamana ngwi mu landa mu lungisa. Ye bumosi bu tuna ta lomba. Tuka tata Kinzonzi Gloire kuna ku bena, betambuli luwasi basikama babakula. Bamama zebi batambuli musamu wago, batata Matuta, mama Lana bo bankama kulu, mfumu tata Basakumuna babakula musamu ninga wona kwa mpasi ka bayenga. Tala babakiri mukanda wa tifulu tiatio, na belo na nzila yo, buna ka bana busa busa. Tulombele batata Sita Ukana babanzila, batata Malanda babanga kumusulu na babanza. Malanda, Malanda tamba baka mikanda bo ba munsulu delakane bisale jubu. Bube kuna Londe kuna bankama kulu tata mfoko tusi. Kuna Mbanza, Luanda, zikori ta mayila ma kuna mfumu kubikeno hana no lenda ku tata Samba buna bafwana sama mwa. Tata Ntalani babanzi no bo bankama kulu. Tulombele batata Kitelo, kuna boloko, tata Tia Talema, kaka tumuka tukuru ku tibakala tia ba, lemvo sana wasikila. Batata mu ngunga ngati ta, babisi tuna lomba mpe, banunga kwa me monsono. Bo bankama kulu basiri kimino mbonga la kota zimbara mwila tia mukumira mina. Kuna mbanza ya l'Amérique, mama bena zuba wantu ni tulomba tuyokele kwa tata nyosi banza zolo zidi kala ku fulu, ku kata saku munene. Na tusompela na tusisa, mfuku tusisa. Ndambu ka ndambu, mabunga na ka mabunga. Buna sakumuna bieka fwanisa lungisa kukisa mamona baboko ene vukutukile vumu na mvwa masuka mvulu sieto. Monso malombele tata, malombele mama, kasasumuni nzinga masukini ku nsekele za ntima tusiri mfuku, kutile ka malongo. Bazolo zieta ku kinzenza mu Mpungu mu bukete bazieta kwa. Bazolo baka bisalu mpe babaka basala kwa. Bazolo nkari mpe babaka nkari basala kwa lusolo laba. Tuka, nkwelolo, mbutulu, mbakulu za moko. Bituka bivula vula, bikayulu, bidimbi bia kimpeve bia vulumuka, meso ma kinsuni mamona, ma kimpeve mamona. Makutu ma kinsuni mawa, ma kimpeve mawa. Ngangu za kinsuni ziba, za kimpeve mpe zaba. Kimpeve kavundumuka, kabonga mantwala mani meso bonso ngatu dunu yenga baka tete mukumira mina kwa mvule sieto ngeta. Ngeta. Bilwazi bia kumira mina tulombele nzila na luvetuka mu ntangu yayi ka busila busa busa ko. Bisimbi, na bisimbi na mase masala ku Kongo, buna ti bavundumuka batambula lulendo lwalo. Bilwazi na bilwazi bitusarila mbongela kwa ta zimba na mala tia matati beni mfuku. Buna, ya bamputa mbunzu mbangi, nti na nti. Buna tata, tuna ta lomba bilwazi biabio, bia tuka lombela etuka mu ntangu yayi, mu lumbu kio kidelakane, lusamu mbazi, la kubika na la bieka. Ndio tulugeni diama dia wuli. Bilwazi bio tusarila, tia sungamaneno la tula bisimbi. Kansi mpila yina bidelakane, bungu mvuza yeka yingi, vumi ngati laba. Ntoto mia ndombi, ya bakonka bana bituma sakana ko. Ni bilwazi bio tulombele ngati ntumune ba, ka luzi mona tiari mvuza yiyokele. Mukambi bilwazi beni bisalasala. Beto bu tusa mu kwenda kuna ku baba, ka basala bisengo, bina bimvwaza biabingi bena nawu, beto bu tunwana ba ka tunwana ko. Ka timbangi tia bumpungu ka tusiri kiminu kia kusingasa, ningisa, fwanisa, kukisa mamona babu, kwele mvu kutukiri mvu, muna mvu na mosi kwa mvulu mvulu sieto ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Ngati kwe siri na diambu tuka ku mansukina. Tukundile. Tondele. Abu. Pia.